Zarkashi wapvo hari ndingohi. Zarkashi. Déplacer ndingohi, bapvo sangara ndiso shuhuli. Toujours wandza ndrongo za trouble, wandru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Raha ridjanise mahafali kayiririni kiwe Fatiha ili djoruhusu ranise Fatiha kwezi. Fatiha. آمين. Mtukufu Raisi wa Daula, Al-Imam Al-Ghazali, mtukufu Raisi wa hele baraza la mawakala la Komori, mze wangu Mustadrani Aboud, watukufu mawaziri wa he daula, gouverneur, mze wangu Fazul, wangu washe isiwa sha Mwali, Madame la gouverneure, Bibi Farwata, ukongo Ndziani Ngudjo, adunga daima mdzadze mtukufu wahatru, Bibi Ambari Darwesh, Ngudjo wasulisha pvanu wa kheri kamwe ngwapvendze. Watukufu madéputés, nane mamaires, nane mapréfets, watukufu maconseillers wazingiza ye raisi wahe daula, nane masecrétaires généraux waheze ministères zahatru. Mtukufu secrétaire général du gouvernement, mtukufu mze wahatru ko unu si upara mbaba, Yusuf Mohamed Ali, udjuna hele dzina la Beb, alona dhwamana ye défense, délégué de la défense. Wazee wahatru, manotables, wa ile bavu la Mbadjini, ha ujimlifu. Maulamau, rilo pvanu ndasi nanyi, mazababi, na madirecteurs généraux yahe daula mlo pvanu, e mazababi wa ile bavu la Mbadjini, ha ujimla, eze daraja zahanyu, na no wandru wazade watukufu wazingiza pvanu. Mashallah. Dhwamana jimla wahe le daho la raisi, directeur de cabinet, mwanama Daniel Bandal, washe na waume, heze daraja zanyu nyontsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama de heli mdjuwa ho kwezi watukufu, usiku wa leo, raisi wahe daula atsaha ridje riswali pvadzima, harumwa mdji mtukufu wa Uziwani. Mdji ukao ngodjihundra harumwa Ngwengwe, harumwa Mbadjini. Harumwa Ngwengwe, harumwa Mbadjini, unu mdji uko uhana swifa zirwadjina ko zikazifana na mdji wa Kimbadjini. Ha ula ustaarabu, na ila ujuzi djeme, na ula mrenga wa ndrundru. Opvo nge ya ndani ndo tsushukuria, oradjihundra pvanu leo. Rishukurie tsena omtsanganyo watru sontsi pia, rombe Mwenyezi Mungu rohe pvanu ha amani na usalama, riwaswili malahoni hatru sontsi. Kamwe ngapvendze. E raisi ya daula hadja pvanu ha makswada, obangweni hunu leo ili ridje rielezane, rionesane omuhimu wahe e vaccin. Heli mdjuwao, heli uwade wahe covid waranganye dunia kamili. Pvanu, hunu hatru, alhamdulillahi rabbil alamina, ushindi ukingiwa, hata alhamdulillahi rabbil alamina, ze ndrongoo tsa zinu zaliso kuraiha. Opvo nge, ho wakati heli uliyo, na leo pvia kale usiku mfupvi, usiku wa djumwa, ngamdjo para mwanashe wangu, yadje yarisome makara za Kur'ani, ili ridjo undjia harumwa ye ze barnamaji ya shuhuli. Ngamdjo karibise mwanashe wangu, Asadine Elhad, ho mdjini wa Uziwani, arisengele pvanu yadje yarinike ze makara za Kur'ani. Tafadhali. Asadine Elhad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام. قال سلام عليه قوم منكرون. إنه لحق مثل ما أنهم تنطقون. يتقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام. قال سلام عليه قوم منكرون. صدق الله العظيم. Baanda rasoma ze nakala za Kur'ani, pvadzima ni mwanashe watru, ngaridjo mkaribisa mze wahatru, notable wa hunu Ziwani, mze wahatru Swalihi Ali Ashkal, mdzima mwe notable yaho mdji wa Ziwani, yadje yapveshelee o mdji wahatru pvanu. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi Mheshimiwa Rais, handani ngari mwisho mdjo mwema, harumwa entsi ya Mbadjini kamili, hususwan omdjini Uziwani. Omdji wa Uziwani wo udjo rangu kalswili, le bangwe linu, harumwa ze suala za kisiasa zaho kuzifanya zindji, randzi ze assises, udja ze barnamaji za entreprise zakaufanyiha, udja leo owade unu wahadja. Yapvo ha mara mbili, omdji wa Uziwani, ne commune ya Nyumangama, wabushilo mdjo mwema ho mdjini humu. Harumwa hayati wa wanadamu, waha ndrongoo zindji zitsanganyo wandru, waha ndrongoo zindji zitsambazo wandru, yo nde kawaida. Sha ngapvo ndrongoo ndraru zo muhimu harumwa entsi yahatru yinu, zo uritsanganya. Nde dini yahatru, nde mila na ntsi yahatru, na nde kapvadja kafala umali twaifa. Basi leo, le twaifa lihundrwa. Tsi ndio halo she, nde mana ilo ndziro ndo katsi ya siasa ishe, sha ye dunia kamili ihundrwa. Owade unu, ngotubisao ze ntsi matajiri, ngotubisao ze ntsi zasoma za ilmu, ngokodwa kuhana mashawiri, ikapvadja wade hama nda unu, ze ntsi izo zilaha mba ndjeu. Usiku wa djana ngosuli leo, harumwa entsi ya Farantsa, siwandza urenga omfano uwo, wandru 208, owade unu wasiha. Sasa rikantsi pvanu, ngwaziwao djana ho 200, wanu wade hunu masiwani. Izo kazidjivuliza. Izo zidja he hikma. Izo zidja ho udhwamana wa raisi ya daula yazonesa zo wakati unu kwade ngwafungulwa, enamna zingaro wade unu he miono mili, la ene sirikali yahe. Ngapvo wandru walo na mali, ngapvo wandru walo na ilmu, walo wendji walo na nvuu. Sha wandru wao kwadja shinda wazingara wade unu, ha, enamna raisi wa daula yahahe, wazingara wade unu. Izo ngatrezo ze shukra zaho. Yapvo karitsuvumiza. Sha izo ndzo sabuzi. Namba ka eka sabuzi zidja, zendapvo zo udjitenga. Karina uka wale haku, haukaya, amtukiza nukta ntiti, yahusu mdji wa Uziwani. Baina he siasa ya ndani, ne siasa ya pvondze, ya mdji wa Uziwani. Ye siasa ya pvondze ya mdji wa Uziwani, yeke dungana, bega kwa bega, ne siasa ya ndani ya mdji wa Uziwani, hauka mdji wa Uziwani, yu daula. Ne siasa ya pvondze ya daula, yeke tsudungana mndru ha mndru ne siasa ya ndani. Basi, si utambiha. Eka ridja mdjini hunu mdjini, haruha ukari mrenge nayi. Iyo tsi ki Mziwani. Na heni mndru adja unarengwa ne mndru Mziwani, wo mndru adja hunu, sha wo tsi muhunu. Amdjo sheza mna tarehi. Wakati wa ufaume. Nga mfaume ya roro, na mzibambao. Yadja hata ya hantsi le vumwa, ya hantsi le vumwa hata ne wadjazi wa mndru hata ya wasuli Ndzuwani pvanu. Bahi mahala uka hantsi, ye mfaume yetsorengwa, haheshimiwa, hankweza hunu, hankweza uva, hankweza hula, wadjo sawa rwawa. Wadja hata wasuli Ndzuwani pvanu, izo zifanyiwa, sha wafanya za sawa, kosi kazino fanyiwa, zitika waenda mwa emidji wano ka urengwa. Bahi be madjahazi wa mndru sa wa mndru wawa, warwa mfaume, wamkaza mafuti wao, wamba panda nabe, panda nabwe. Dembeni pare ya simu. Sha Ndzuwani dja mabibo, Ulaya dja Farantsani. Hauka izo wadjahazi warendwa, uka warendwa uzo mahala wapvira. Hauka wadja hunu pvandze mfaume harengwa. Heze heshima za ladhimu, sha wala wa mndru wawa, wala wanadamu wao, wala watukufu, hauka ina dja hunu, ye mtukufu. Wandru wa ndani, wamke kawaida hao, djabala kaza djimbo hii. Basi djomba, ni midji ya Mbadjini, ndego mfano uwo. Haini mndru aridjila wele mtukufu, hauka Mbadjini mtukufu, hauka Ndzuwani wa mtukufu. Wassalamu alaikum, wa alaikum. Baada Rashidi ya mze wahatru, notable Al-Ashkal, pvadzima ne tushukuru pvanu mwana yahe ya uveshela marahaba le tengwe linu. Ndo ukaya hama ndeli mdjuwao, ridja pvanu, hama kuswada yaho unono. Leo, ngarudjuwa ukaya, harumwa unu Ngongwe, ela lapitali nkuu, na hele bavu la Ngongwe, kosi urudi yapvo sontsi pia, ihe ya unu mdjini Ndzuwani, na iyo, lazima histoire iyo ridjuwe, iyo yadja nayo raisi wahe daula. Ngombe leo, bami mi karibu mbapvi no unono, elapitali iyo nde pare ya eze lapitali zahe Ngongwe kamili. Randzi Kurani ya Sima, hata Ntsini Mwashongo, elapitali iyo yo uparene ze poste de santé, na haina iyo nde lapitali yambwao district yahe Ngongwe. Ngopvo nge leo ngaridjo karibisa ye médecin chef, yadje yaonese ze hazi pvwada mana zafanyishiha, randzi usiku ye, owade mwanisa. Karibu, Docteur Abdulwahabi, udjuna ile dzina la David. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Colonel Azali Assoumani, mawaziri ikao nganyi hadhwira mwa le tengwe linu, tsina udiwaza Madame la Gouverneur, ikao ngudjo waswili pvanu, ikao Mngu yapvendze, inshallah. Na la Première Dame, Madame Abari, inshallah, wadjo waswili pvanu. Ma préfet, ma maire, na ne ma chef du village, ikao nganyi pvanu wanyu ntsi pia. Wanama wa ho unono, ikao ndo mwana ye mbana inu hata mpaka ndapvasa, ya ho wade wa Covid-19, ntsosa na salamu dju wanyu nyontsi, inshallah. Tsina udjo wandise discours yahangu leo, raha nidja présenter le djera la unono lahe Mbadjini ya Ngongwe. Ikao ngiyo na wanadamu ikao wa estimelwa 30,000, ikao ngwadjihundrao harumwa midji 19. Ele dzihiro lahe Mbadjini ya Ngongwe, ngiyo na malaho mane ikao le daho dzadze hama ndeli zambishiha pvanu, ngalidjihundrao harumwa mdji wa Uziwani, ikao sema le centre de santé de district. Idungwa le centre de santé familial ikao ngedjihundrao mdjini Dembeni. Idungwa neze poste de santé mbili, ikao ngazidjihundrao Ntsini Mwashongo na harumwa ledjindji la Nkurani ya Sima. Ngamdjo sheleziza ukaya, emalaho yao kayadjodjo enshi yeka kapvatsi personnel, ikao ngamwitoso haku haku, harumwa embwana Covid-19 hamwedje maradhi. Wandru hazi wahe madjera yao, hau wahe malaho ya dzihiro yao, ngari wawazao ha idadi ya 107, ikao ye 20 wao wandru hazi wa sirikali, yaani si wandru ma fonctionnaire. Ngasina na wandru 80 ikao si wawaza ma bénévole, otso handza rambe wa ma contractuel, ila namna ikao ngwa traité hao harumwa emalaho yao. Ngamdjo sheleza tsena, eze djitihadi zahe daula ne sirikali hayo ntsi pia, ukaya baada wandru hazi ikao tsi wapvungua 20 wahe fonction publique, Sha ngapvo ma partenaires mbali na mbali, minhum ndwahe Banque Mondiale, ngapvo wahe Gavi, no wadungao ikao, warenge wandru hazi ngwawalipvao harumwa malaho ya dzihiro mararu yao ikao mane samahani, na yavumbua pvanu. Ngamdjo sheleza tsena ukaya, harumwa le dzihiro lahe Mbadjini Ouest, si ushinda rangalia wandru zihwi ziraru waswili zihwi mfukare hayina mwaha. Eka tsi ndo comparer ne population ikao tsi ivumbuao, ngaridjo subuti ridjikaze na ndo ka pvo malaho ya dzihiro yao yo hurumishiha. Ani yo hurumishiha namna ladhimu, holiho le la classification ya OMS ya ivumbua. Ntsina usubuti nandise barnamaji yahangu inu rane djabashila marahaba mhuu wahe daula, nane sirikali yahe, nane politiki yahe, usina uliwaze mawaziri waho nono, wahe Union des Comores, nane Direction Régionale de la Santé, ikao emaha mili radunga pvanu, mndru nguhisi ukaya kweli ngaridjao harumwa unono za kweli, harumwa Komori hayontsi pia. Ngamdjo sheleza ukaya, nitemwanye pvanu ukaya, harumwa le daho la dzihiro, ikao ngalidjundra harumwa le daho la Uziwani. Rishindi harumwa mwaha wa 2021, rihundru msaada ikao mkinishiha ka uwaswili idadi ya 40 millions, izo zana ikao zihundri harumwa le daho lilo. Ngapvo ambulance, bien sûr, ikao estimé ha 21 millions, ngapvo gari la hazi, ngapvo shombo sha upvisa madjaya, ikao si hamba incinérateur shimanga, ikao ngarombo Mngu tsi hali pvanu shidje shindji harumwa ze hazi zazo. Ngapvo na échographie ya fani ya hadju, ikao hazontsi pia ritamaniwa ne sirikali, ha hupvira harumwa msaada wahe projet yambwao Pasco. Nyumeni pvanu karidjapvitsa hata mfumo, Première Dame, nane gouverneur, waripara ha msaada wasaya, uka ngarudjo ukali bala Covid-19, kalitsi djangu, rinikiwa namna ya ukaya wanadamu, hau wandru ikao ngwaenshio no wade wa Covid-19, rishinde riwajere harumwa le daho lahatru, yaani zo nyungu za upviha oxygène, na ili rijere wandru namna ladhimu, hata na wakati ikao ngwadjo ukali handziro, ngeri wabehe harumwa ze lopitali nkuu, ikao ngamsidjuwa hayontsi pia. Eza rihantsi pvanu nde Covid-19, nane matsantso. Ngarudjuwao hasontsi pia. Ngamdjo sheleza mbapvi ukaya ematsantso, undo mzinga wabaki. Hau inde twamaya rilo nayo, uka rishinde riwane ne mtoto oyu. Ze twamaya ngizo, baike sibuzi, ngarona ukaya zeka ngazendjezao, sibuzi ngazendjezao, na uka ngamdjo towa preuve ikao uka tsi ntsashi pvanu. Randzi janvier 2021, apvo ntsondza nambe 1er mai, hata ridje riwaswili le 20 décembre 2021, yo ambese yo maha mili ya pvuza wanantsi yao. Rishindi ricomptabiliser harumwa le daho la dzihiro, bien sûr, wandru ikao ngwaenshio harumwa le djera linu ngwawaswili harumwa le daho la dzihiro. Wandru 40 ikao wakana owade wa Covid-19, ikao wararu riwapveha harumwa le daho la Samba, waili Mungu ngudjo warehemu, inshallah, ewasaya hundru bahati haredjei. Ewakati rilo nayo yanu, yaani randzi le 20 décembre 2021, hata ridje riwaswili leo, izo ntsihu 10. Rishindi rifanya test djana, ikao ze 40 ngizo positif. Watsike uhara, ukaya, hama nde rizidjuwao omtsantso, harumwa Mbadjini Ouest ngaridjo subuti ridjikaze. Bese nde mana rahundra bahati hama leo, ridje rambe hadisi hama nde inu, harumwa etumbuni. Uka, emustaarabu, ngamdjo sheleza mbapvi ngapvo suala la parwambishiha wakati raka mo likoli, rambe eka wandru watsantsa, yo mkinishiha wandru wawana na uwade. Riwaswili 2019, wadjiri mastaanjabu ukaya, harumwa Komori, wadjiri épidémie ya uwade wambwao rougeole. Ngamdjo samihi, sina shina nivumbo shingazidja. Sha harumwa uwade wa rougeole, wo hayina djera ikao wahana matsantso mema yahe vaccin yo rivumbwao rougeole, kidja komelwa. Yo, ndela mzungu yazifikiri ukaya, mkinishiha riwane na uwade, riziono, rizienshi, rizishukuria. Tsizamba tsena uka Mbadjini Ouest hawe nguongoe wo utsantsa ukaya, ngasina ntsuku 15 pvanu, rika harumwa mashindano ya utsantsa owana wa mezi 6 hata waswili mezi 14, harumwa le djera la Ngazidja, bahe Mbadjini Ouest itrende harumwa couverture vaccinale yaho wana wao. Yapvo, eka riwaswili harumwa vaccination ya Covid-19, sibuzi, le djera la Mbadjini Ouest lo kalika dingoni. Si wana, nezo le djitihadi zahe ma agents de santé communautaire, na neze ekipu ikao ngizo dingoni mwanyu iyo, mzionao, ikao ngizo tayari, hayina djo kandza atsantse, hau tsaha mayelezo, ngudjo nikiwe matsantso yao, enamna ladhimu. Bahi, harumwa zimbwana zahe Covid-19, harumwa matsantso, bien sûr, ngamdjo subuti nambe uka, eka rende harumwa mashindano, randzi première cohorte, riwaswili deuxième, riwaswili troisième cohorte, ngamdjo subuti nambe eka riwaswili deuxième dose, yande la kamwe hatimizi, bahi le djera la Mbadjini Ouest, ika kalitsi la mwando lo ka la pvili. Izo jitihadi zahe ma chef de village, izo jitihadi zahe préfet wahe ledjera ikao, amsubuti nzambe pvanu, yekalawa harumwa ze sites de vaccination zahatru, ye uridunga ana kwa ana. Nane masihu yekalala, hauridjuwa hali, ye namna ye matsatsu yapvirao. Ridja ha djirma, harumwa ye vaccination ya Covid-19, harumwa ye carré Tremport, ikao ngarihadisi leo. Ikao irengwa namna yatosha, haukaya ngiyo ndziro, wo ndo kweli. Emana ilo ndziro harumwa ledjera lahatru na uka ngariaminio, uka ritsantsa wendji. Yo nde mana kakartsushinda, rawaswili harumwa niveau za hadju. Rihundru msaada wahe machapa kalamu, nani madhwamana wa daula wahe ledjera, minhum le directeur général wahe Sonelec, ne ekipu yahe ikao wadungwa nde na SGA, no wananya wontsi pia, waridungu harumwa ufanya caravane ya sensibilisation, harumwa emidji yahe ledjera la Mbadjini ya Hangundu. Tosana salamu zahanyu, inshallah. Tsidjomba Mngu, hautimizi, rane djatimizi samahani, niombe emadhwamana wahe daula, zila karari ikao wazirenge hauwana ibwana inu, zi continue, minhum nde matsantso, ikao ngasi, hata dje rwaswili leo, ngasi harumwa mtsantso wa mwando wahe quatrième cohorte. Ndo karidungane, masa ka masa, hata le wandru wanu ikao watsantsa nyumeni pvanu, wahundre ula mtsantso wa pvili. Hauka ino ngosi ndo kamna tsantso ikao handani, yandzo mrarenge matsantso ya pvili. Karina usubuti rike harumwa tengwe la unono hama nde linu, ritsoka djuma uvuru za mafulero. Karisa usamaha, sha unono wa Komori nguwali. Pvapvo wasaya wadjo udjuzisa, talwani docteur, usuhusisa, iho uliyo, wa urenda rahisi. Afrika, ikao unono nguwali, yo dhwamana hatru sontsi pia. Eka emadoktera wasisi ula unono harumwa ze lopitali zahatru, ukinishiha wala wandru ikao tsi wavumbuwa 80. Ikao ngwao ma bénévoles, warohe, waende zao, ukinishiha ze nyumba izo ziliwa ni mabibi, hauka kazina huna mndru azienshi. Ndo ukaya amdjeshelezeza uka harumwa entsi ya Shini, zo ntsi za kitajiri wakati nsomio iko. Eka mndru ngundjo lopitali, mndru bwa konti harumwa lopitali handjia, konti ya mapesa ngesela hundjia harumwa ze soins zaho. Ulayani ngarudjuwa ukaya, wandru tsanga randzi mndru hazalwa hata mndru ado linda djake mwali. Afrika ya, he fikira yahe mhuu wahe daula ya ukaya rihundre assurance maladie universelle, lo ndele dalao lidjoshinda libonese wo mwenye mradi. Amiyo, e mhuu wahe daula, ze ndrongoo zinu zifanyishihe na kabula, haomba Mungu 2022 ze ndrongoo zinu zindje ndziani, ili Wakomori wabone, inshallah. Tsina usubuti nitimizi makalima hangu rane djabe message ikao tsirumwa no wandru haza hangu, wahe ze structure mbali na mbali zahe ledjera la Mbuwongo. Wanambia ukaya wafungu mikandra, walale na ndzaya, sha wadunge politique ya émergence, na ngwadjutsanga, na waonesa emitsango yahao. Na ukaya sibuzi, kwatsu ye nshindo wala wandru hazi na wavumbuwa pvanu. Sha ze jitihadi zahao ngizo za utosa. Haka wamba nimwambieni uka ledjera la Mbuwongo, omwisizoni wa janvier 2019, ngarongoa Mungu, ribuwe centre ya urengeze manyo, uka isho mwisho ndziani ngasho waswili, izo fo zahe lopitali yahatru, ikao zende na ule shongo isho. Ha mara ya pvili, ze fo zahe lopitali yahe Mbuwongwe, zende na uwaha jumba la laboratoire ikao, ngamombo Mungu. Hauka isalihisa, apvo ngalindao zila zana za ndani, yaani izo nde ze meubles. Shika rudo vumbua zila ma équipement, izo ye lopitali zidji investisse randzi maha mitsanu hudja, izo ne zombo za utari mwa laboratoire iyo. Ibakisha zila zana rikao zo, zila ziri, la tabu ne za dungao, zo ngarongoa Mungu, wanadamu hama ndani, ra société, ra mwanadamu ulo physique, ra moral, rihundre misaada iyo, ili ye laboratoire iyo yone nyora, inshallah. Wassalamu alaikum, marahaba mendji. Marahaba, Docteur David. Nasi ngarushukuriao ze juhudi pvanda mwana uzifanyao harumwa lapitali yao iyo, Mwenyezi Mungu ngudjo hendjeza ze jitihadi kamwe wapvendza. Ama ndapvo radunga docteur yadje yaonese ze za usiwo unono. Wala rikari para mze wahatru pvanu, notable, pvadzima ne manotable wa omdji wa Uziwani yadje yapveshele marahaba omdji wahatru, wanu sontsi. Sha ladhima, hauka inu shuhuli ya Mbadjini. Mbadjini kamili ngiyo pvanu. Ladhima ripare mze wahatru, notable Yusufu Mmadi, yapvo mdji wa Fumbuni, ili yadje yapveshele marahaba usoni mwa raisi wahe daula, he namna ye crise yahe corona inu yadjerewa harumwa le twaifa la Wakomori. Opvo nge wa Mbadjini wa Mdrumu, yadja pvesheleze marahaba, he namna uwade unu wadjeleha hata usiku wa leo. Opvo nge ngarimkaribisao, mze wahatru notable, Yusuf Mmadi, upvanu yaliyo, yadje yarenge zikalima zahe, marahaba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi mtukufu raisi wahe daula yahatru, Al-Imam Azali Othman. Kwezi mawaziri, madepite, madhwamana, mafundi watru, nano wababa watukufu wanama, no wadzadze, mavaza shuhuli wendza baraka. Ushababi wa kheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zandrongoo zahatru sisi ondro baba, sisi ndo besha marahaba. Sha si karina pvanu ngoridjuwao, sha si ushukuria. Si djema dja leo, watso ushukuria. Sha eni mbapvi Mnyezi Mungu yarinika, sitso shukuria. Apvo nge kwezi si wa Mbadjini, hauka eni tsushukuria, le pembo, pvale katsushukuria sha hindru. Eni tsushukuria mwanadamu, weka shukuria Mungu. Haka Mungu, eka yedja waye yafanyile she ze ndrongoo zila bo mwanadamu. Shetso kuwa mwanadamu hama ndawe, hamnika ze ndrongoo zila, bahe ola mndru ola, ye udjuwa ka zinu ze neema za Mungu, yanika zo pvangu, na nzirumie ha uadilifu. Dja Imamu Azali. Kwezi watukufu. Nyi wa Mbadjini ndo ntrende nimrongozeni kabla ya rani djarongoza ye sirikali. Wadjimbo unu ndrongo wamba kasina akili. Aizo ndrongo izo ndrabo, waika izo kweli bwe sende za mazakaya. Sha leo ritsorenga kanga ritso hitswani. Haka mwendza akili, nde yairumia ya mfayi, ya fayi no wasaya. Opvanu pvadradja pvanu, pvwadje mtoto woyi, mndru andzo yadjihifadhwi, yahifadhwi ye famiyi, yahifadhwi omdji, yahifadhwi ye bavu, yahifadhwi ye ntsi. Eni amri yatolwa ilazimu yaidunge. Si hwandzo fanya mashuhuli. Raisi djana harambia ka tayari. Ndjadjo subuti na mendrongo ndredje idingoni. Inshallah taala 2000 ngarandiso ye mashuhuli kamgwabetsa. Sha. Naronise kasina akili. Bismillahi Rahmani Rahim. Heni mndru djoka uda shuhulini. Utsidjona ha, kane mna kartasi woyi. Inde carte d'identité, ne carte ye matsantso. Yaonesa, kana humulia djomo shuhuli yatru. Udjoka iho ya adozishilia. Adozishilia ha Fatiha. Sha kana hufa, sha kudjo ndo ambiwa. Apvo nge si wandru mawatwaniya, si wandza uvu, hususu wa Mbadjini. E mwana wo i duktera ntulize roho, ba ngapvo rika bundjilioni, tsioniswa habari tsizo, tsioniswa mlaka, mi nde mndru na tsatsa nayi. Natsu tsatsa hata, sha duktera hadja hanamba kashe, hunu nguwo ngwe, ritsantsa ndro, e Mungu nadjelekezo kweli. E duktera kalwa mandrabo. Apvo nge kwezi, izo nzo rongoa nzo mwambeni bo wa Mbadjini, rifanye mashuhuli, ho udjira wahatru, sho udjira, nde matsantso, rishe ze amri zahamba, ritsantse, ridjihifadhwi, e matsantso, e mashuhuli ngadjo henda ro, uhandza hamu. Yo nde mbapvi yahatru si wandru wa baba. Sheza sasa ina ilazimu ripveshele marahaba raisi ne sirikali bora hundreshwa bahashi nu yarjiliya ba. Kwezi sha ngamwambo hawele vushele wo wangazidja wandru wadjina wa masiwa na tsueshiya. Ze sirikali zadja pvanu zontsi. Ntsudjuwa ngapvo mdji wa hunu Mbadjini, hau midji ya hunu Mbadjini, watsueleshewa mbapvi. Hawaeleshewa nayi. Haka waeleshewa tsula, wahiwa la masutu kume. Sha eka ndo wandru waeleshewa ne sirikali yatrendelwa ni Imamu Ghazali Othman. Asi wa Mbadjini sirikali ndo kana baraka. Oneshelao sirikali yaka pvanu. Yo ngami mndru mduhazi, ngami dhwamana hazini. Ye poste rayihundre suku iyo, nde ambassadeur Mulaya. Iyo sisi wa Mbadjini leo, ndiyo ya Nedju. Ala kulli hali sa. Tsina udjele zilo ntsini mwapvo. Leo hudja pvatsina mapolisi hunu. Beni mndru djwadza afanya hila hunu ngadjo umwa. Ayi, ala kulli hali, orupvalo kangena. Pvanu wandru wananyasi hunu Mbadjini, alhamdulillah. Pvo mtsana hata djosele magharibi, omwenje kodoka na tabu. Hake nyungu ya pisho mwenje. Ya hele djuwa, ngiyo Mbadjini hatru pia. Bahi ngoro nisha Mbadjini pia, hata Bangwi, ya Hambu, hauyende, Hambu, Dimani na Washi, yeka ndeni mahala wandzo wandru wahe, omwenje kawandzo wapva uso. Sha heli wa ufanya, esu kwatimizi, wa uni hata, wasili wazili madjumroni. Yedju tsi neema. Bahi kwezi, kwezi, kweli, ila mwese ila 2017 au 2018, ndo rakaza le bwe la sala he pare. Mhutadji Hanifi. Oya, hadja hakata, idja hawelevu, idja hawelevu. Hata pvo fundi mwa mdji la Mtsudje. Akake djidja Mtsudje. Ake Mtsudje aswili. Raka dja tsulo hata metera ndzima. Sha mna hale hudoka mimiri. Wanu Wangazidja marongo na tsamba, pvala Azali atsokandza djani yoko mwango dju hahe bahi. Na pvanu zitwalilwa, arate suku iyo, iwaswili pvala, edje ile pvala, yende hata Fumbuni. Wadja watwalia, hata wandru wa baadhi, na Union Européenne, wadja Fumbuni wafanya bundjiliyo. Djapare sha mndru adja djikaza ndrabo, ratsuziona, bahi tsikandza ndjeno hambie bo raisi, wala mashauri mama, narudukana mipango mili. Kweli si mamasikini. Sha ze ndrongoo wanu nisazo he lapitali ya El Maarouf. Bahi heze ndrongoo zontsi pia randzo rizifanye Komoro. Ndasi wasi. Eni udjo kandza yadje, ya dodjo dingoni mwatru. Batsi djo ndo rihadaya. Ba ze ndrongoo ngazidjo henda haraka. Sha ni tsarabe mndru, utsokandza ndo ritsara bari masikini, si tsi mamasikini, hauka si wandze ntsi yahatru, ngarudjo shinda rifanye ze ndrongoo zahatru. Insha Allah Taala, ngarishukuriyao, be pare harumwa pvandza sha shipvanu, ngedjo laha Mtsudje ho hudja djetimizi hata iwaswili Fumbuni, harumwa mezi mili pvanu mbesende heli, wanu wataalamu wambao, sha tsi yo handza idje harumwa ntsuku 15. Yutsifanye ndrongoo za mzaha, bo madhwamana wahe pare mlo pvanu. Idje, eka tsi ndizo metsu nambie mwanama. Prezida kaya hana randise, kawala wamba ka utsu udjere kwa tso udje weranga reka mngwa pvendze. Apvo nge shukura ze neema zontsi pia, rowana, nizo ufikiriyao, na wotso uhundra hamba hazi ya sirikali, ya hazi tsi ya sirikali, sirikali kado kadjahana hazi. Mana ramsomesani, mdjifikirie, mtunge, sha sirikali, yo usaidia mndru, sirikali yo tayari, ya msaidia ni mashababi, ili ze ndrongoo zahanyu zidje, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zigelegele. Baada ridungu mze wahatru, yadjanezi shukura, pvanda mwana pvanu. Wandru wa Mbadjini, wafikiri ze ndrongoo mwambiya zo pia, hazamba. Hazamba. Upvenge, na wendjeza mbapvi na utsandzi wa kimoto ya ukaya, inyungu yaho mwenje, nano mwenje wahe Komori kamili. Wa Mbadjini ndo walo nuwo, upvenge ndo kari washukuriya ukaya, waziri wahe mwenje, hapvo mdjini Ibada Madji la Domba, mze watru Ali Burwa, dhwamana wahe le shirika la mwenje, hapvo mdjini unu Uziwani, Swalihi Mohamed Djunaid, upvenge ndo kaya riwaombeze dua, Mwenyezi Mungu yakamilishe, yawanike nvuu na jitihadi ya hata ze ndrongoo zinu zikamilihe, yandzo ya Rabbil Alamin. Baada ridungu mze watru, ngaridjo upara mze watru gouverneur, Mohamed Fazul, yapvuha harumwa she isiwa sha Mwali, yadje yaronese ze makalima zahe. Karibu kwezi, karibu kwezi, gouverneur. Kwezi raisi wa daula, kwezi raisi wa baraza la mawakala, mawaziri, mapréfet, mamera, wazee watru wa libavu la Mbadjini, wandru washe watukufu, mashababi, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsirengwa surprise. Tsidjo rongoa. Be, nafikiri mana raisi wa daula atsahuwa ndrongo pvanu ndo udja nuhambeni wa Ngazidja, ujimlifu swala Ngazidja, amba amtsungu wami gouverneur wa Mwali, yenu hambeni amba si nde ma premier wayi matsantso. Halafu, ridjo pvendza mrenge mfano mauri de Mwali. Wasi amfikiri mana rala ma premier wono utungu. Nga kusudi. Kapvatsi mdru ako hambilwa Mwali hadja koko bali udja Mwali. Maru pia kawa. Sauf de raisi wa daula. Ndo atwani hadja ridjo hali. Vavo ilazimu mze inu rimzingariye namna hatosha. Mana ahirila wa vavo tsidji be suona mdru raha. Mamuzu rongoa be wanu rongoa mbari. Amtsani mtieni na amhambioni. Nge lazimu rimzingariye ndo raisi wa daula. Mana mwaipvendze maswa Komori. Kasi cha usionesa, vavo lazimu rimbare. Rwambieni amba Ngazidja nge nyangu weledza isiasa e matsantso. Afikiri kaisi mauri Mwali, ni Ngazidja mwanyu ngo mna zikao zilio harumwa emidji na mabavu, ikao mwanyu shinda urenga décision. Vavo, harumwa mdji wa Uziwani, wo mdji wa wandru watsatsa na kawatsatsa, ngo mwadjuwao. Mtsiritaabishe, mtafadhali mtsiritaabishe. Na mwa wanywazi wa mdji na mwahire. Mwambi na mdi mwatsatsa, ni kaka mwatsatsa, wani na talo la nyu mulifanya upvako, na mulifanye. Vavo, kapvatsi ndrongo uchunga vavo, wasi udjandja ridja jeshi, me sirikali, be ndrongo zanyu wanyu sarafu shimdji. Vavo rangu leo, ngodjo wambia ni midji ya Mbadjini na mrenge dhwamana zanyu, mswarifu zilongo izo, hata riwaswili, rishinde riwaswili harumwa i pourcentage itsashiwao. Nasi ngaromba Mwenyezi Mungu tso shinde padana ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ridjuwe rende harumwa mazuli yatru na imaisha ya kawaida yatru tsike tabu. Ngamfikiri amba ngomonao idaula yontsi pia raisi wa idaula, tsi yanu ngena wasi pvanu, tsi uno, tsi ukamba pvanu ngetsa lazimisha ino nguvu, au ino djau ngetsa aritaabishe, engo mdjo ndo mwe mwasi no kusino, vavo, udjumwa pvanu kawusi. Vavo nge lazimu mwelewe, kakula kaelewa elewe, mana kuka wandru wakoeledza wandru, zangina de kinyume, amba yo la pikidja remwe, yo sumu, yo djau, yo djau, na ndrongo nyengi, wandru wakoambilwa. Apvasa yanu ngomonao, ngena muda mwendji pvanu, kamtsikia mdru afao. Wao kamsielewa mana kapvatsi fahamu. De la pikile la irema. De la pikile la irema. Hale kakula mdru iki ambulance, we, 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 kakotawa. Basi kotawa ndini. Akotawa, bila raha wade, akofikiri. Akofikiri wade konjo mpa, akotawa, akotawa. Pvamwe leo nge lazimu mwelewe, amba, mana leo ravuka, ka Mwenyezi Mungu apvendze, epvo kamba ridja rireme matsantso yale. Vavo lidalao de lilo lino, vavo nge lazimu haini mdru karema, hadja areme, ili rishinde sontsi pia rihifadhwie. Vavo tsilo kamdine, narenga wakati wangu pia pvanu, na mke mauri de Mwali, Swamina mba mtoshinda muni pare be na msana hata mshimwe pare. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada rishiliya mtukufu gouverneur wa ishi isiwa sha Mwali, ndo ubonisani ya ukana ishuhuli ya leo, Mbadjini kamili, hama ndeli razonesa, ngo pvanu. Washukuriya wazonesa pvanu. Ho mdjo wahe raisi wa daula ne gouvernement yahe. Washukuriya tsena no mdji wa Uziwani, he namna wareka ze ndrongoo zinu. Pvo ngo mdji wa Uziwani pvao, washukuriya hakuu ye mwana hawo, Swalihi Mohamed Djunaid. Washukuriya hakuu ye mwana hawo, mwananyasi Abdourazak, ukawa nde secrétaire général du gouvernement adjoint. Washukuriya ye madéputé wahe le bavu lili wo wayili, député wahe Ngwengwe, Ali Said Bakar, nane député Abdourahim wahe Sahidi. Washukuriya hakuu zuki wawo, wawo wandru na wafumba pvanu, waziri wahe omwenje, Ali Burwa, wadzima na mbaba, ile mana mwandzo mwisoni, mze wahatru, Yusuf Ahmad, tuna ile dzina la beni, na mkule zikelekele kwezi. Baada ze shukra izo, nano upvadzima wahe madhwamana wahe le bavu kamili. Mwenyezi Mungu ngudjo rinika ye shwaba shinu, shibakiya tahale, omtsanganyiho wa Mbadjini ndzima. Inu ramba ukira Mbadjini. Onge, baada ridungwe makalima ya mze watru, Said Fazul, gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, sha Mwali, samahani. Ah, taraisi achiviwa huna vumu. Onge, ika ngarudjo udunga ye raisi wahe daula, yadje yaronese ye makalima yahe, sha na mpwezi kelekele kwezi. Watukufu, mahudhuria pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pvala katiraka lekoli, ngarifanya exercice, swaba karinga wa introduction, développement na conclusion. Basi pvala muhimu nde conclusion. Ngapvo niko kara nifanya usika masi handise conclusion randzi. Ngapvo rika udja conclure, ukaya Ngazidja mpantu ushenda, apvo karidje mbapvi ndja Mbadjini leo idje conclure, yo nde ya lazimu, aka Mbadjini nde mdzadze wahe Ngazidja. Na wekaya Ngazidja nde mdzadze wahe masiwa, apvo tsena Mbadjini nde mdzadze wahe masiwa. Wenge watukufu wa Mbadjini, watukufu wa Ngwengwe, watukufu wa Uziwani, marahaba mendji. Aromba Mungu kaya apvadjo utuka namna na taratibu. Ronane ha furaha, hama nde no nawo ze roho zahanyu za furahi ndrondrondro. Mwambeni mkana mna mwana yaka campagnard. Hadja ka broussard apvaha nge citadin. Mwambeni mdjifahari ndrondrondro. Mwambeni kwezi watukufu kaya, rika udja leo inu ridje rifanye conclusion. Sha pvala exercice tsi ndzima, ziha zindji. Udje pvale e matamshi yanu, ma scientifique waramba kari nu quatrième cohorte. Apvo ka trois na deux na un. Basi matsantso raka uvumbua ka, eka Mungu hatsantsa. Nde yalo na ruhusa ya uroha hafanya mashuhuli, kadjo tsanganyiwa ze cohorte zo zontsi pia. Nge mdru atsidjo shangaya, eka hatsantsi handani, kadja tsantsi safari inu yamba wetsi de kina, aye de kina. Tsi hadisi djana ni madoktera tsiwambia, kaya siku ridjo kaonana, akani mfumo sionana, harumwa Conseil des ministres, rigere, mwade oyi. Tsambe siku ridjo onana, namlinke ze résultats zahe ze cohorte pia, harumwa wanomo ma cible, ne ma cible wao ndo wandru warula maha 18 hwenda, wakati iyo, ridje rwenda mna zikao swarifu, e miroho, ne mukontsi, ne mahala djukanda zontsi pia. Bo nge, mze wahangu Yusuf Hamadi hamonisani, habale carte, nge namke makini, pako mdru djarongozwa nayi, tsodjo ambilwa hamba pvi e carte ngiyo ndahupvi, ntsini yo enda waitsa. Nge ifanya, nge ndalale, hata kati mwaji. Kapvatsi hatamba umana umangura. Yapvo kwezi, leo ridja Mbadjini. Anya mze tso yuparo mbaba. Ne wakati namrenga tsika mpara dinosaure. Hadja mtso sandro amba mbaba, tsamba mbaba. Tsamba mbaba ndrabo. Sha pvaha tsikubali ke mbaba wa kweli. Eba nge ngaraamini ukaya enzi aradunga, ngaridjo waswili kamgwa pvendze. Apvo basi na ukamdile, akamono gouverneur Fazwili, harumwa wanga akamdile, akamkoti. Tsola hadja hanku gouverneur wa Ngazidja, nzulo kuka ufanyadje. Na apvo, owanu watsisaka wale bo Fazwili, na bwenda waka gouverneur Mwali, she sharia sha nyumeni. Udjua ula Mwali udje uke gouverneur hunu, au uke député, au uke président la Ngazidja. Sha apvo, kuna udja enda ukae mahala sa tsena. Apvo wakati yo apvo hanyu, baike uzala Mwali sho hanyu Ngazidja. Wenge hudjizinga baya bo Fazwili. Wende uka gouverneur iho, ngadjala pvande ule madoyen, sha upande yo kartsu djitswa izo wafanya kamgwa pvendze, djala Hamadi lwahamba zike mfano, wahatru sontsi pia, imwambie ende kaka mtsudjuwa kawa Mwali, wala ngware hada yao. Mdru Mwali utsina famille Ngazidja wotsi Mwali mtsudjuwa wana na huli. Sha wontsi pia, ngwadjala hata djo uone tsuhambia. Ka mbaba hangu hala Nkurani, mbaba hangu hala Itsandaya, oyi hala Washili. Wange mbapvi iyo ndasi na ondo kaya, apvo si famille ndzima, eka bo Fazwili kanga we Mwali, apvo ngawe hunu. Wange zina wahamba pvanu kaya mke mfano, zo ndrongoo za kweli. Ukaya rakati raka swarifu wade unu, na kati radja Mwali, otso hundra zéro. Inde gezi kabla hundru zéro, hundru re makoti. Ya hiko vibili. Sheka hundru tiku, andulila. Wange wa Mwali watso hundra zéro hata, idja wakati wahusudiwa, tawa ndisonda mna noti. Warudwa si zéro. Wahusudiwa hata, wadja ndisonda mna noti wasa tsena. She safari mbaka ngarunga zéro, harumwa examen inu kana hada djumwa pvo, kedjo ka mfano hatru sontsi pia ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu adjaanlie, rende harumwa matsantso, riwaswili. Mwanashe wangu aka hutubu leo msirini, hadja na makalima mayili hau thème mbili muhimu, yahe dialogue, ni yahe matsantso. Na pvezo ndrongoo mbili za wadzibu. Kanga mwanao rivurana kisiasa, ramba no hambata, sha ridja ngaritsanganyao renda kutsantse. Kapvatsi mdru djamba ntsole na tsantse, ba yo Azali ndadja ne matsantse. Yo shughuli yaho kati. Sha pvo na mumzingare hamfu, be kaka dja tsantsa, apvo katsu djidhulumu haye tsi apvo ngudhulumu. Nde mana kale we inu, ngamwonao harumwa dunia kamili, wandru ngwadjao amba ka mahala fulani mbatsi upvire, moneza hundra nanyasi wa Shini, odwani so wade unu wa wananu wo hata wakaurinke matsantso, sha juzi urudi uheya, ngapvo bavu la kamili walibalia watso mndrwendo yiho. Hata waungwa shemezao ka, kartsuna bandura hala rituka ufanya. Bidi sha tsongo mandoni, na ba ntsuba la wandru. Akenga mina mbahi ngwa ndjuma la huni wanike tsidjo zifanya. Sha ntsina mbali. Weke mna roho yendo hondze, yendo bari na fanyi mna zwahe. Sha na stehi zila rahamba, owade unu, utsidje, udja ukadja nmat. Bishi ndeli uswarifu. Amwana ukaya Covid wa shinu alupia. Zishila ze radio pia, basi kapvatsi lugha wahundrao ndrongo za hamba covid, utso covid hau corona. Hashindi ze lugha pia. Yaani Wangereza kwadjashinda mfasiri, Mashinwa kwadjashinda mfasiri, Waarabu kwadjashinda mfasiri, wandru watsongo hamba ndapvo kudo kawe mndru pvoko, ngilazimu ritsanganye sontsi pia, rimkabili, Mwenyezi Mungu adjaaliye rishinde rimkaze pvahanu kamwe ngapvendze. Wade leo nde ritimiziwe matsantsi, yapvo ngaridjo nikwe bila, ye mfumoraru, ye mfumonne, yapvo ena wandru watsutsantsa, ngwadjo uredjeyi wende mahala he matsantso. Yaani inu mema wayihundra leo, ka madoktera wakaudja harumwa mabavu, watsi wakentsi, randzi saa 1 hata saa 1 ya masihu, baada al-maghrib, ili wamtsantseni. Pvala rikahandza, ze ndrongo zike nyangu, mndru atsambe nguruho pvanu ende hula, se hula, se hula. Sha pvaha inu, eka neema inu ngamdjo shukuriya, yapvo mndru kutoro hawayi, ende mahala fulani nde atsantse. Mangapvo matsantso kadjo kazana, no rishinde riwaswili, e 30 harumwa djana, ngamubonguka ngaridjo uwe yaho djumwa pvaka ngapvendze, ili rishinde rindjie harumwa mashtaghala hatru, basi na uka ngapvo tabu zindji, mono mwishiya, ukaya wandru wazungano wade unu pvaha inu. Eka mndru yatsantsa, mutsokola hona, alhamdulillah. Kapvatsi tabu zindji, kapvatsi oxygène na kadha. Sha hayini yatsutsantsa, tsiwone madoktera wazamba, ka harumwa wandru warandaru wa mfukare, walio harumwa cas grave, ngapvo yafariki kadjatsantsa. Warandaru wabaki kwadjatsantsa, nde mana eka yo ndo grave. Pvenge pvanu hotsantsa, yaani tsi matsantso, ramna ka kutsantsa wale kuna kudja. Raha kadja pare hani matsantso yapvo. Sha nu matsantso yalo amadala ula ho wade. Aka ngamwona weza djiri. Wadja mndru wa handani, matsantso yatolwa. Sha pvwadja wa pvili, pvwadja wa raru, pvwadja wa nne. Anapvo madoktera, namdjitayarishe, hayina corona udjo hudja mtsahe matsantso yahahe. Sha raha kapvatsi tsantso ila bwana na wandru wa mpia. Sha Mwenyezi Mungu kana zimshindao. Zinu examen rinkao, zambwa pvanu, kaya sisi nde sababu, hayina ndrongo Mwenyezi Mungu amba zifanyiwa sha, ngapvo wanadamu walo masababu wazifanya, yapvo lazima rizifanye, djeri waswili, manga mndru ndedje tsena, nambe ka haraka, ena tsutsantsa, yapvire ndatsantse, haraka, randzi ye mfumbili, izambwa pvanu, tsidjiwa ndo nono, bosufa kwa mazengo izo, pvala hale, wakolo waka pvanu, mndru kwenda haretewa hende ho gendarmerie haufungwa, umbe se mndru apangushe mndru ashindwa ndupvi. Sha Mngu andjaliya harumwa wo mkotsi wahatru, wakaze namna zaka hayini mndru yafanya ndrongo itso ndiyo, ngwamba katsi djao. Pvahe habadili. Menge bese wakolo waroha. Radja renge dhwamana, nyinyi harumwa mabavu, wandru wamina na twafiki ukaya, kadjoshinda renge dhwamana izo makanizo, tsi sawa. Yapvo lazima ritsanganyihe. Wazungu wamba kaya, on a complète. Yapvo songa siasa ngarikane zahatru, nyondo wa dini mkane zahanyu, wandru wa mila na ntsi mkane za, ritsanganye, rihundre ndraru hadzima. Pvwake apvo wade unu lazima, wandru wa siasa, wafanye mbwana hawo. Wandru wa mila na ntsi wafanye mbwana hawo, wandru wa dini wafanye mbwana hawo. Eka rifanya heli iyo, ngaridjo waswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngena romba Mungu Mwenyezi Mungu awaswilishe, arihafadhwi no wade unu. Zirisome randzi apvaha inu, zambwa pvanu ngamwambioni ka mke makini, basi zirisome ka, narifanye na za ufanya. Hayina wakati pvwadjodja wade hama nda unu, wahundre mahala, wakandwa wandru waswanyewa. Ameshelao kati wadja mndru wana mba kolera, mwanadamu wahafa pvanu ndo ndo ndo. Ebe nge zila ikalamu zirisome, ya ukale wenu, rikena ze lapitali, rikena ze district, rikena ze dispensaire, hayini mndru yapvo yankiwa ye hazi yahahe. Eka dja nga mabavu fulani ngarifanya lapitali. Sha Mngu ayipvendze na mndru areme sindano, hawara kaze mna pasima, kana udjo utsona uda hata yadje. Apvo kapvake dispensaire o mahalani, yo ndrongo ya lazimu. Atwakate tuka ngela muye ndo lapitali yende. Eka nge lapitali ya Ndzuwani kuda hele bavu. Madoktera ba, apvo kedjakeni ngandzo yende lapitali ya Moroni. Wakati wenda lapitali Moroni, ngaromba Mungu kaya, zari mara zitanziani, ne misaada hanyu, ne msaada Mwenyezi Mungu, ngamdjo ufanya lapitali iyo ritsamie, Mwenyezi Mungu adjaaliye mapesa radutu warenda pvondze, e mapesa yao riyarumie hunu, rihundre unono. Mwambe nikaya, zamba pvanizo kweli, ngamdjo kaya sontsi pia ngapvo washinda, ngapvo watsushinda, ye daula ngwaone dhwamana wa usaidia watsushinda. Sha ula utsushinda, andzo asaidilwa, sha nafanye mbapvi yadjo kushinda. Mdedje tsena. Ula utsushinda lazimu yasaidilwa. E masikini zo kweli. Nge mwade, nge irewe kadha, kadha, kadha. Yapvo kutsuka usaidiwa, sha ka mbapvi uko yeye, ngandzo yafanye, no shinda saidiwe. Wangi apvo ndo karitsanganyihe, zizo mana zatru, zirenge, rishinde rivuke harumwa izo, riwaswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo, ambizi ha dialogue, upande uwo, izo ndizo rifanyao pva, uka hadisi habari za wade wunu, komra paro soka, iwe parti hau hindri. Ipvala djana uvoti, ndo kumna paro zisiku. Toka andzi ukasi wa Komori, ritwaliye namna ukabilo wade wunu. Wakati wadja maduktera, wala pvondze mashinwa na wao, wadja warisaidia mdeni wadja zafkeri. Ridja ngarifanyao, ritowa mapesa mderu hulu, riwawa, wananyasi wa Emirati, na mashinwa warinka lidala utsena, ridja ngarifanyao. Yapvo maudu, mkini hauka ngidjo kaula lingo la tsaida na ula sa tsena. Yapvo maudu baike ni mavuyo yapvo, sha kana utsi hadaya, ukandika tuka ushinda rikeja Marikani na Ufarantsa. Ngapvo keja kangana ni umrele Farantsa, nde Marikani sha yapvo, maduktera wahatru washindi hale ze ndrongoo zila. Hau zila za naruli nizo raha kazi za utosha za ngalo wade ula. Sha nga mumakinishoni, uka ngasina ye maduktera, walona ze formation pia, za uka ze ndrongoo izo rishinde rizitunziane, riwaswili ka Mungu apvendze. Ngapvo aure jarume mahadisi, ya uka nardo hadisi, haini ndrongoo, pvala ye dialogue yinu, wakati nakamba dialogue tsifikiri hata katsaha kalima nyindrwadji. Sha tsono ka endo ya kalima nyindrwadji, ko mdru udjo ifikiri. Nge tsamana ri concerté. Même pas si c'est concertation shwindi. Sha pvala mba dialogue, ngapvo elewa ka wana djere hadisi. Ngapvo elewa ka ewa, yapvo mdru ka uroha. Ngeri dialogue. Ngapvo elewa ewa, yapvo kabla badile constitution. Ngapvo elewa ewa, yapvo mdru ka udémissionner, fanye gouvernement national. Ngwaone haki ya heli waze mweto pia. Sha kapvatsi djo kiri, kartsi djari kantsila shikana. Kuna udja ukaiho, wambeze ndrongoo zaho, mzirenge, nawe kudjadja, na djara hadisi pvadzima. Harwa kozi badili, wo ukayapvo. Mboke haini fikira ulo niyo, eka udja rikantsi sontsi pia. Montsi mbira baka sida bundzima. Sidi mindzima. Sifa mindzima. Sifa mindzima. Mwahatru Mtsudje, sha ngamna famiyi ya Nkurani, ngamna famiyi ya Mwaweni, ngamna famiyi ya Ndrwani. Mtswambiza sa msitwende madzitso. Apvo sifa mindzima. Mwange hone werike ndziri hadisi muhimu yahatru, ya heleo, ne meso, ne bada meso hentsi, nge lazimu izo ndrongoo izo zifanye. Nge kwezi watukufu, haraka, wananyasi, wanahanyu, na mwashawiri, ukaya haraka mwende mwakentsi. Ina utsandza adje, nendo bahazini hahe. Yafanye zahe kana uswamvu. Ni hali dictature yahangu, ntsina usandu hamvu, wadjo wakentsi harumwa dialogue, ntsina ushinde kufanya wezi. She dictature yahangu ndo ambe kana mdje. Na mwambe ze ndrongoo mtsahao mdje. Eka mdja ngamwandzo rifanyedje, wakati wo ngaridjo fanya. Epvo nge ngaridjo waswili yapvo, Mwenyezi Mungu adjaanlie rikentsi ritwalii, ye leo yahe Komori. Ye leo yahe Komori hindri. Leze voti, zidjo ka ukaruma Mohamed Iba. Ngasina mazu ya bayi, yatsukena katiba lo voti, riwane, rivurane. Epvo nge, e safari yinu, ngarirenge wakati wa utwalii, riombe Mungu, ritsidje rivurana. Izo nde za leo. Eza maudu, ndo ka, pvanu rikantsi pvanu, esi ritsanganya uhindri. Tsanganyao nde dini, ne politiki na kadha na kadha. Yadjo kafanyadje ze ndrongoo zinu, wake mkontsi wa daima, ya uka ndo wadonana, ha namna ndo wadjo shiliana, haini zidjo hudja ndo wazitwalii. Ngoshandwa iziruzi ya kadha, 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 kadha. Avidje twalii, idabwa économie. She kamdja djarika ndzima ndzima rabila ze kweli, amdja maruka, wa Komori, namshukuriye. Baike bahi ngiyo ghali, sha ngiyo yapvo. Ngau mahala kata mba indwa hula kwatsuhundra. Ngamzionao. Mngele mdje mdo hadala kazi nduzi ya izo kweli, na baga zidja ya kazi riheza, zila zihe ya pvondze. Pvale ya hula pvondze, na kabla ni marigami kwa bikana mke makini, baba ni mba nutsi kaula harali kube Dubai, tsele tsi huru, harali 20. Ngapvo hoheziwa, ndo karenshi. Sheke kadja iheza, apvo kapvana udjamba hindru, apvo ndo fahandza. Mbe izo ndrongoo kula zimari kentsi ndo twali uka haina wakati, wotsodja crise. Wotsodja crise financière, au économique, wandru wakantsi basi safari inu, wayaka udja risome covid, ka mtsinde zidjarandzi, nge mdjo kantsi, ba ngedjo ka trop tard. Mange ngadjo kentsi ritwali ye maesha yahatru sha pvo, eza leo, ndeze voti za maudu, eza 2024 zahe ma président ne ma gouverneur, 2025 zahe ma député, izo ndeza leo, amuri zambia pvahayi. Zahe maesha yawo, ngwahipvendze, ngwadjana ngasina ngwasoma, ngwadjo kantsi, watwali warambe sha tsonga hindrini, e hatru ufanya djate maesha sihe, wakati la rishiliane, rihundre ndzia, ripvire, riwaswili upande wo. Nge iyo nde dialogue itsahwao, ngamomba Mngu kaya ngatohelewana, ye mndru Twahiri mwambia ze kheri, handisa hazi ndjema nguifanyo, ritsanganye rifanye hazi iyo, riwaswili, hata enamna kwezi watukufu, enamna riwanidiwao, mwari kwena kiburi. Tsimwambiani kaya 2019, e Banque Mondiale, wandru wandru watarumwe dunia harumwa ndrongoo za mapesa, wamba ka Komori, ngamlawao harumwa ze ntsi maskini, ndje harumwa ze ntsi zilio baina ze maskini ne matajiri. Parti zindji zindji zakaoheya, wakati wo ngana Senegal kaundja. Na Senegal ni hori ndore sona, wana kosima yote. Haya, ridja mwono, ridja leo inu ramba ukaya si nde lona ye poste ya deuxième vice-président ya Union Africaine. Na mkimakini, bayi lage jakaunikiwa Azali. Na tukaunike premier mandat, e mana tunike premier mandat. Kole tuna na ndjoba. Sha wari mkayo, haizo wa Komori makubali mfanyao. Ha upande wa akiba, riheya. Ha upande wa siasa, riheya. Epvo nge place inu ya ukaya ngasi wavili, basi narifanye namna maudu rike wa handani eka Mngu apvendze. Namna woko eka ndami hamdoreke place yangu inu, leo inu mbake Komori ndo alona présidence ya Union Africaine. Nge apvo ngasondziani, apvo ndo karishukuriye, na ushukuria ndo karikazane. Izo rafanya zarifayi, ngeke zirifayi tsena. Ngwadjaliye. Heli leo inu, rianidiwao, ngamwambioni, wandru pia ngwanambiao wanama marahisi, ka epvanu ufanyadje, namna hapva hamlio hata nde mwasulaba. Mtsusubuti na hamba tso kaba mfanyo uvantara, mfanyo kibri, au kaga mi mharaka, ngapvo indépendance ya hao. Maha 30 naya, ntra, wafanya shughuli. Ningawa ni mamlaka mhara. Kangasina maha 20, mgadjaliya ngarendao harumwa stabilité politique. Wandru warema hiyo, no maizo ndzao, kaba itabu sha ngarendeleyao. Na bo hara ulo nondo kaya mrati fanye kibri, yende rikaushiya. Sha ndo una ka kweli ngasondziani, sha raha ngarika waswili. Sha tu waswili akheri ka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu ngudjo kabila zi dua, nge hamara saya, apvo marahaba mendji. Pvala tselewa ka mbaba wa kweli, pvanu izo akafanya na mwambio ne siri. Pvanu hafanya ngoma. Na pvala ngoma tsi uzina. Mndru ashadoka na ngoma ndo nondo, pvala mndru djibu hata ke mndru msheke na ngoma. Akapvala ngo handzo. Wakati mndru provoquer, urenge téléphone, fanya ngo paro. Taha wahilatsa, na pvala mndru yeko ni muna. Sa pvanu djana rika wono na assemblée. Mbaba inu ngala hundru Mbadjini kwatsi pvanu. Nde mamba ka haraka ridja rifanye. Inu ngoma, nde mana kaudja rifanye shughuli neheli. She pvala raka ufanye vaccination, tsoka ukadu 50. Sha nde ngoma uka izo na Mbadjana hula, ngezi za mbele o, ya kutiza ba ha résumé, na waka na haki, ya kati za ba mzireje, nyi ndo wadzadze wahe Ngazidja, inu ntsi ya matriarca, apvo nyi nde mlo ne ezi, apvo ena mdjozi dunga, ngaridjo waswili ka Mngu apvendze, amarasa, marahaba mendji, wassalamu alaikum warahmatullahi. mtukufu, baada ya raisi wa daula, yende na utekeleze makalima matukufu yahe, ndo utsamba ba samaha pvanu, ntseshe samaha wa raisi, ukaya wale Mbadjini hana madéputé wararu, tsiwadiwaze mdzima. Tsidiwaze mdzima. Wenge, Ngungwe ihana Said Ali Bakari, yapvo mdjini Domoni. Ye mdzima, Abdurahim Mustafa, yapvo hamba la Majida Domba, sharia na shemedji watru, kosi wamba ye mwa hunu, Zubair. Yalo mdjini Uswani, wende wenge tsika utsaha samaha kwezi, ba ndjakana mfungu wa kwezi. Wenge, baada rane djapara, mze watru, ancien ministre Djamalilahi Biadjarnike Fatiha, ndo wonesa ukaya raisi wa daula ngudjo dungana na madhwamana, wende pvala pvalo site ya Matsantsu, wenge baanda yapvo, raisi, mze watru Djamalilahi ngudjo djarnike Fatiha, ndo ule raisi yende yaone site ya Matsantsu pvala. Tafadhali. عن قضاء الحوائج وتيسير المطالب إلى حضرة النبي الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا واحفظ ولي أمرنا ووفقه للعمل بما فيه صلاح العباد والبلاد يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله. Sasa makwezi, wandru watsidjuhe, e raisi wa daula yende ya visite site. E wandru wadje wadje, kwa magarini, baada wandru wa asa, visite site. E raisi wa daula, ngudjo dungana na madhwamana ya daula, au karimu, ubadala, a secrétaire général du gouvernement adjoint, e mwananyu Abdourazak. Notabilité. Ngapvo utsaha baada ya raisi wa daula, yende harumwa site ya Matsantsu, e notabilité istahamiliye itsirohe, ba ngasina mahadisi ya dhumra fanya sina nkwezi. E notabilité, na reme raisi yafanye visite yahe yarohe, djo dungane pvadzima, wenda mahala kumeketi riwalani ya sotu. E notabilité mtsirohe kwezi. Na ne makadre wahe Mbadjini wikao mlenge fuku harumwa hafla yinu. E notabilité, e makadre wahe Mbadjini walio pvanu, nastahamiliye raha watsiyo madhamiya. Hakwezi, amda raisi yende haono e stand yahe Matsantsu, bila shaka ya ngudjoroha kwenda yavumwe ha muda mshashi odahoni haye mkwatsi jimla wa sirikali. Djo tsaha notabilité itsirohe raha, nane makadre wa tukuze hafla yinu, baada ya hadisi rati. Asante.